Naligrigatan tayo barukong ko siya eh. Tugaw ko. Tabangay. Nakatil muna mo lati. Microphone. Isang nga urahanan. Hanik ka itong di papel na Iti galing. isungay nga. Pagadalan tayo iti dahil ngay nga bundaway. At kaslangay nga naubon ngay nga kwentas. Luman pa'y duwa tinaaramat, magmula tinaglukip, ken kastapay iti sungay nga nang dagdag kadag iti sungay nga pagadalan tayo mo kasakbayan na ibkas kuman pa iti panagyaman ko iti Diyos kadag iti sungay nga Jeng panakaidalyasat iti nung mo itibiyang kadagiti sungay nga saan nga may ibkas ngay nga pas pasamak kadagiti sungay nga malikodan kag sa pala kumata pudno lawon unay nga dagiti ngay ko nang ti espiritu taghay kakabsat nga panakaibaon itunggal may sakin may sakada tayo iti bantay iuli tayo ti bantay kung mapasaron iti tunggal may sakin may sakada tayo iti rigrigat isut ka po na ngay nga naipaay dahi tingay ko na nga mayak man tayo iti Zacarias 11 3-4 nga kasto ko na nakakabsat iti paulo ti surat dagiti dakes apa pastor ipalubos dati pan nakadadael kat kunat espiritu tatay ngay nga maibaon tayo ti bantay itatay iti dayto ngay nga pan nakaibaon isu dayto di pastor tayo isu nalaen ta diti paulo na ko na dagiti dakes apa pastor hanot nga dakes dayjing ngay mangibabaon kada tayo iti dayto nga gundaway isut gapuna nga ulit tayo nga kuna isut gapuna kuna dito ni timek ti dungaw dagiti papastor tati dayag da matadael timek ti panagungor dagiti bumaro alyon tati tangsit ti Jordan narpa kastoy ti kinuna ni Jehovah a Diyos ko ipaarab mo ti pangen ama ipaay iti pagparchan iti dayto nga bundaway kakabsat imaginen tayo ngay nga dayjay ngay pitla isikon ti pitla ti espiritu tatay maibaon tayo garod iti dayto nga bundaway tapno iti kasta maipaarap kailangan nga men nga dumteng tayo ti dayjay nga bundaway ta isuti na programa isut ka po na ngay nga kuna natatay nga di ba no maibaon tayo agsagana tayo kuna nakakabsat isu na laeng ta iti panangan analyze ko i DJ nga ipanangibagay ti espiritu nga adda dagiti pangpangruna ngay nga awiton adu ti kayak tayo nga awiton ngem gapo tanarangkis ti bantay patbato ti bantay adda dayjay ipangpangruna iti tunggal maysa ken maysa kada tayo ngay nga awiton tanuman pay kayak tayo ngay nga awiton amen haan tayo ngay nga kabaelan gapo dayjay ngay panaguli tayo kada kami ngay nga nagululi last year iti sagana me danom ano na dayjay kapi maikadwa maikatalo dayjay ngay kanun me in case ngay nga agbisin kami adda dayjay ni matlilibet na tayo sa rukod nam di bale jay sa rukod taada masarakan kadagita banbantay hindi naman napang kami Mount Johnston tihan mi nga naisagana kinami nga na force DJ Globes ta kailangan mi ngay nga adda tali nga aganan tapnohan nga masaktan iti dakulap dagijay dagiti banbanag luman pay dagijayon ti kangrunaan nga pinili mi nadagsen pay lang nga awiton mi kakabsat iti na espirituan nga banag dagijay garud ti sagana isut gapuna nga kuna natatay nga no dimteng simmangat kuna na niya di nakasangat tayo amin mat ket adda DJ mangibabaon DJ mangidadaog DJ pastor tayo nga kuna na dito sa Zacarias bilinan na tayo nga tumpuak ngem adda manunan dayjay sinungay isut gapuna haan tayo nga tumpuak di ba gapo DJ kinatakao nang kuna nga gapo DJ panagtalek kuma